Mẹ ne ọ kpẹ giẹn kpe ma ba kpe izigi igwo. Gbe iwinwin izi, mẹ nọ ovbi uwa Bright Ogieva, AKA Central Dada. Ọmọ ne ọ ko urho ni gbe ne okpẹvbo rre. Ivbi urho ni gbe ni rre owa ni rre isi, ne a rhie mwẹ ba ọmọ koko, wa gu mwẹ dee ne ogbe giẹ. Wa ghẹ ibata ni viọ ye owẹ na, a tie ẹre I Must Succeed. Is Black TV, dẹghẹ ibata na a tie ẹre I Must Succeed. Wa tọ, wa i kpẹ. Ọmọ ne ẹmwẹ erha mwẹ ye, ẹ i khin o, erha rrọọ, iye rrọọ, wa erha mwẹ, wa iye mwẹ. Mikey. Ọkpa si mwẹ nogie, ọkpa si o, ọkpa si mwẹ nogie ni gho mwa. Ọkpa si o. Ovura mẹ nẹ kan vura mẹ ni vie. Ọkpa si o. Ovura mẹ nọ rri Calabar. Ọkpa si o. Ọkpa si mwẹ nogie mwẹ o. Ọkpa si mwẹ nogie mwẹ o. Ọkpa si mwẹ nogie. Ọkpa si o. Ọkpa si mwẹ nogie mwẹ o. Ọkpa si mwẹ nogie mwẹ o. Ọkpa si mwẹ nogie. Ọkpa si o. Ẹdẹ ọkpa ke do rre, I na wẹ idobo ghọ ke miẹn ẹdẹ. Okhuo ebo rrie ẹdẹ na mu obọ ra mẹ gha rrie otọ Calabar. Ovura mẹ ne ọkpa si, ọkpa si mwẹ nogie. Tota ye ukpokọ, ọ na viọ obọ dẹ wẹ ne ovbi ẹdẹ. Wa ru di na yan rre wan mwẹ, wẹ ma do ghe evba mẹ lọ erriọ owa. Ọ wẹ imẹ ma gbe ovbi ebo, I ma gbe ovbi ebo. Uwa ba ni ka o, enọ gha bu oye na ya. Ologbo sẹrẹ, ọba Isiago, khamọ ba khamọ ye, iran si ma gbe ovbi ebo, iran si amẹ nọkpa do. Vbene a ghi ye na, mẹ vbe ma ekẹn ne ima ghi rrie vbọ. Ofẹn te miẹn emwi ne khuẹ, ologbo ma ghi mwẹ itohan. Evba rhirhi gha ye, ọ khian rria vbe. Vbene a ma miẹn emwa agbọn, I wẹ ne u ghẹ tua gie nọ miẹn o. Ẹmwẹ agbọn ni ghogho, enọ ghi lẹ oghian oghian. Ọ ghi si Calabar, ọ ye ebo ya viọ ebo ya koko. Te I do rinmwian uwa o, te imẹ mwẹ do rinmwian uwa. Te I do rinmwian uwa o, ne uwa mu iku erha mwẹ mẹ, ne I ya re ebo Ẹdo. Ebo ya keghi gie, iran wa na ghi gie ya o. Wa na ya kpa vbe ẹdẹ ha, na ya dọlọ osoro ye. Ogie mwẹ ne kan ghe ogie mwẹ ne ẹmwẹ o, e o. Ẹmwẹ ogie mwa da mwẹ. Ẹguọba sinmwi ne ogie kevbe ovborha mẹ nọ dian. Ẹdẹkpa na do rre, yẹn tobọ ẹre na do bu egbe Calabar. Ọ tota ye ugbokọ, ọ na viọ obọ dẹ wẹ ne ovbi ẹdẹ o. Wa wẹ idin na ya rre wan mwẹ, wẹ ma do ghe evba mẹ lọ erriọ owa o. Ọ wẹ imẹ ma gbe ovbi ebo, imẹ ma gbe ovbi ebo. Uwa ọba ni ka o, enọ gha bu oye na ya o. Ologbo sẹra, ọba Isiago, khabọ ba khabọ ye, iran si uma gbe ovbi ebo. Iran si amẹ nọkpa do. isi Calabar, ọ ye ebo ya viọ ebo ya koko. Te I do rinmwian uwa o, te imẹ mwẹ do rinmwian uwa. Te I do rinmwian uwa o, ne uwa mu ikuerha mwẹ mwẹ, ne I ya re vbe Ẹdo. Ọna gie emwa re, a na gbe gie emwa gha rrie Calabar. A ghi ma ọghe odukhunmwu, iso ọre egbe. A ghi ma ọghe odiotọ, igba mẹ ni werriẹ rhọkua. Avbe ọba ni ka ro ya fẹ, ẹwa ogidigan, evba vbe ọzọla ni sa ro miẹn ya fẹ. A gha ru ne ebo wẹ do re, wa i gie fun iran gbe vberriọ. Ọ mwẹ wa mwa na o, Sakere. Ọ mwẹ wa mwa na, ọ mwẹ wa mwa na, ọ mwẹ wa mwa na o. Ọ mwẹ wa mwa na o, Ẹdo. Ọ mwẹ wa mwa na. Oe nọkhua. Ọ mwẹ wa mwa na. Uwẹ si ne iyọ ba o. Ọ mwẹ wa mwa na o. Ọkpa si mwẹ ne ogie mwẹ o. Ọkpa si mwẹ ne ogie ọfọrọ mwẹ, ọkpa si mwẹ ne ogie, ọkpa si o. Iye ru mwẹ yere o, gele se mwẹ gele ra o. NB Hotel, okpogho mwẹ ghe ne iye mwẹ. Egbe wa tata wẹ na tama o, wẹ dododo. Oghian mwa gha ghe ya mwa, a wo otọ rre vbe agbo yo, sama ye obọ rhie emwi ne ọ rhia vbe agbọn o. Ẹ i Black mwẹ wẹ do, NB mwẹ ghe ne iye mwẹ. Sẹnta dada wẹ do, NB mwẹ ne ovbi o. Uwu uwa nọ, ne ọ khian yi ma vbe wa sẹ egbe ra re. Uwu uwa nọ, ne ọ khian yi ma vbe wa sẹ egbe ra re o. O, agbọn ghi salo. Agbọn ghi salo. O, agbọn ma salo. Agbọn ghi salo. Ovbi mwẹ ne ọ gha rrie ukhu mwẹ. Ovbi mwẹ ne ọ gha rrie ukhu mwẹ o. Mẹ gha do ukpọn yo rẹ ni lẹ wa, agbọn ma salo. Agbọn ghi salo. Na mwẹ ye o, la ye obọ ni ye ye ẹse. Na mwẹ rẹ o, ye obọ ni ra ye ẹse o, ọ gha fọ ọmwa obọ de ghe ovbi iye mwẹ, a miẹn ne ọ rhie nọ. Ọ gha fọ ọmwa obọ de, a miẹn ne ọ rhie nọ vba o, Ashọn. Ọ gha fọ ọmwa obọ de, Ashọn praise mwẹ o, ẹ i gha ke mwẹ wẹ do. Ọ gha fọ ọmwa obọ de, a miẹn ne ọ rhie nọ vba o, iye mwẹ. Iye ne ọ gha te mudia mẹ, agbọn rhie emwi vbe odẹ rre. Erha ne ọ gha mudia mẹ, agbọn rhie emwi vbe odẹ rre. Deke ne u ghi rhie aziki ne erha mwẹ o, wẹ dododo. Deke ne u ghi rhie ọ khian rhia vbe o. Ẹdẹ ne I gha ru ẹmwẹ rre, ẹre I mwẹ ghe ne iye mwẹ. Aro mwẹ ghẹ ghi miẹn ovbe, iyeke mwẹ ghẹ ghi miẹn owa, ọ sẹ oyan mwẹ ọse egbe ni mu rre. Ọkpa si mwẹ ne ogie mwẹ o. ke egbe vbe ọta khọre nẹ. Oegbe mwẹ to mwẹ, odo mwẹ nẹ vbe uwa mwẹ. Ọ fo na o, vbene agbọn o. Ẹmwẹ emwa ne ọ fo na vbene agbọn na ye o. Ee, ee. Otọ dede, ugbo dede. Ovbi iye mwẹ vbe ọna ẹgbo rhọkpa. Ẹdẹ gha gbe o, ẹdẹ gha mu. Ẹdẹ gha gbe, ẹdẹ gha mu. Ma ghẹ ẹdẹ gha gbe o, erhuẹn na. Ma ghẹ ebi gha o, erhuẹn na. Enu ni mẹ na o vbe dọke. Ọmọ ne ọ gha ru mẹ ne ẹ ka wa rinmwian mẹ. Eni Ẹdo, kpọgho mwẹ ye egbe. Emiọnmwẹ ne imẹ ọdaghọ o. Vbene u tọgho mwẹ vbe rhie atọ wẹ o, ọ si mwẹ. Isi ye gu uwa mwẹ o, owa si mwẹ. Owa si ghẹ zẹ ye agbọn ta o, ẹdẹ ye o. Emiọnmwẹ ne imẹ ọdaghọ o. A gha fi iyeke egbe vbe ọdaghọ rre nẹ. Oegbe mwẹ to mwẹ, to mwẹ nẹ vbe uwa mwẹ. Ọ fo na o, vbene agbọn o. Emiọnmwẹ ne ọ fo na vbene agbọn na ye o. Otọ dede, ugbo dede. Ovbi iye mwẹ vbe ọna ẹgbo rhọkpa. Ẹdẹ gha gbe o, ẹdẹ gha mu. Ẹdẹ gha gbe, ẹdẹ gha mu. Ma ghẹ ẹdẹ gha gbe o, erhuẹn na. Ma ghẹ ebi gha o, erhuẹn na. Enu ni mẹ na o, ẹ i dọke. Ọmọ ne ọ gha ru mẹ ne ẹ ka wa rinmwian mẹ. Eni Ẹdo, kpọgho mwẹ ye egbe. Emiọnmwẹ ne imẹ ọdaghọ o. Vbene u tọgho mwẹ vbe rhie atọ wẹ o, ọ si mwẹ. Isi ye gu uwa mwẹ o, ọmọ ne ọ yan. Iye ghẹ zẹ ye ne agbọn ta o, ẹdẹ rrie o. Ẹ i Black ghẹ zẹ ye ne agbọn ta o, ẹdẹ rrie o. Ee, ee. I rhie ikuo, do vba khu uwu obiẹ vbe odẹ o. I ghi rhie ikuo, do vba khu uwu obiẹ vbe odẹ. I na da to okhuo na de emwi ne u gu biẹ o tama mwẹ. Ọ wẹ irẹn miẹn okpia nẹ, ọ wẹ irẹn miẹn okhuo nẹ, ọ wẹ irẹn miẹn ero nẹ o, miẹn owa. Sokpan kpa ghi na, ẹro vbe na ghẹ ghi gbe ro isẹ. Kelekele ne ọ ghẹ ma ta nọ. Kinadorose o, kinadorose o, ẹ kinadorose o, derebe. Kinadorose o, kinadorose o, ẹ kinadorose o, derebe. Ne ẹgbugbe gha gbe o, ne ọ dẹki gha do, ẹ kinadorose ro, derebe. Akpema ne ovbi oke uhunmwu ọdare ye o, ẹ kinadorose ro, derebe. I ghi sinmwa sinmwa o, I ghi tala tala o, atala gbe emwa tala emwa. Atala gbe emwa tala gbe emwa, orhiọn mwẹ o, ọ wẹ sẹ. Owa ma gba ọmwa ghe orre sẹtin o, ẹvbo ni ye. Owa gha mudia nọ ghe vbe ẹdẹ ọgbọn na ye ru. Igbagho mwẹ ye egbe, de ẹdẹ mwẹ ghe ni mose, ẹdẹ mwẹ ne uwa mwẹ. Orhiọn mwẹ, ẹvbo mwẹ, owa ghi la o. Yorùbá ọmọ mwẹ, ẹvbo mwẹ, wo wa ghi la. A ghi mẹ gu ọvbe na tẹtẹ kpa ghe o, ye Korea ọmọ mwẹ. A ghi mẹ gu ọvbe na tẹtẹ kpa ghe o, ye Korea ọmọ mwẹ wo. Owa ma gba ọmwa ghe orre sẹtin ẹvbo ni ye. Owa gha mudia nọ ghe vbe ẹdẹ ọgbọn na ye. Ẹrinmwẹ la ọ so mwẹ. Good day, ladies and gentlemen. My name is S Black. I remain your favorite boy. I remain your presenter. I have a young man with me here. He's no longer familiar to you people. He's no longer new to you people. You people have already knew him before, but he came to perform again. So I would like to welcome him. Central Dada, welcome to the show. Yeah, God bless you. God bless you. Thank you, sir. Yeah. So, Central Dada, I'd like to answer some questions. Since you have came to perform in this show and up till now, is there any changes? Well, thank you, ladies and gentlemen. Ivbi Ẹdo ne uzọmọ, Ẹdo wa sọgọ Ẹdo, Ẹdo ọdiọn, a sọgọ ọmwa, Ẹdo ọdiọn, ni zẹ do. Ever since ne I ke rrie show na, I've seen changes. Okay. I want to say, first of all, may God continue to bless S Black. Isẹ, isẹ. Osanobua ne ọ fian gbe ẹre. Isẹ. Ẹdo wẹ ọrhẹ ne ọmwa, ẹ a rre na. Ọmwa tie ọmwa, u vbe tie ọmwa. Vbene ọmwa, vbene S Black ye is a good person. Because imẹ ke kpẹ khian vbe Ẹdo na, emwa ni bun ma rẹn mwẹ. Okay. Although wẹ maybe a video gba na gba rre, but emwa ni bun ma rẹn mwẹ. But through this S Black, emwa ni bun vbe suẹn call mwẹ wẹ, wẹ Central Dada, wẹ yes, you are a good guy. Yes, may God continue to promote your job in Jesus' name. Isẹ, isẹ. Wa tọ, wa ikpẹ, Ivbi Ẹdo ne mose. Isẹ. So, Central Dada, last time you came, you were talking about instrument, how instrument disappoint you and all that. So, I have good news for you. A man called me all the way from overseas. So he told me he have an investment here concerning instrument issue, canopies, chairs and all that, both drums for occasions. That if you need instrument from now henceforth, just call me. I will call him. You get? Then you are getting discount from it. If others are giving you at a rate of 50,000, you will get at a rate of 30. Whatever, I don't know. Something like that. But it's more beneficiary for you. The issue of disappointment, like maybe you pay for instrument, they will not refund your money back to you. Yeah. It's no longer happening again as far as this my show is concerned. Once you have a show, you call me, I call him, he book the show for you. Just give me the address and everything. That very day, you will see the instrument there. They will connect everything for you. You understand? So we are so happy for that. And the man who owns this company is Bright Omo Ventures. That is my namesake. Oga, no. Oga. My namesake. Oga. So, Bright Omo Ventures, I say God bless you. Special greetings to my mommy and daddy, Ambassador Nosa Egadewa, MD, N&B Italian Hotel, and Mama Success, one of the universe. I say God bless you for everything you are doing for me. God bless you for taking me as your son. God bless you for your encouragement. God bless you for your time. God bless you for your patience. God bless you for your resources. I say, may God continue to uplift you. In Jesus' name. Amen. We are talking from N&B Italian Hotel, a place to relax. If you need a room, if you need a place to relax, my number is on the screen. You can also call me. Can book a room from you. AC tight. Kakabọ, Oga. Wẹ a wa la wẹ nian. AC ni ọ wẹ yan wẹ, heaven is real. So, Central Dada, welcome to the show. Yeah, we hope to see you next week. Amen. Yeah, thank you. God bless you. Ivbi Ẹdo ne uzọmọ, wa tọ, wa ikpẹ o.